Terutama kepada jamaah haji untuk hati-hati sekali dengan kondisi batuk pilek ya. Jadi jangan menganggap itu sepele terus didiemin aja. Jadi lebih baik segera langsung ke klinik di kloternya masing-masing. Itu kan pasti ada pusat kesehatannya. Langsung ke sana minta obat. Itu yang pertama. Untuk mencegah menulari yang teman-teman yang lain gitu. Jadi kita menganggapnya cuman batuk pilek ya udahlah gitu. Tapi kita menularkan gitu. Itu yang kita juga harus jaga. Jadi untuk jamaah yang pertama itu peka kalau sudah batuk pilek langsung segera ke kliniknya minta obat dan periksa. Lalu kemudian yang kedua ya langsung pakai masker supaya itu tadi tidak menularkan yang lain. Yang ketiga tentu istirahat yang cukup. Para jamaah haji semoga semuanya fokus saja pada rukun hajinya. Jangan berlebih-lebihan karena ini lagi di tanah suci pokoknya kita maksimalkan. Jangan seperti itu, tapi justru kepentingannya adalah menyelesaikan rukun haji wajib haji itu dengan sempurna supaya memang kita tetap sehat gitu. Itu himbauannya kalau untuk jamaah itu. Kalau untuk petugas ya itu lebih peka terhadap kondisi kesehatan rombongan yang ditanggung jawabi sehingga nggak menunggu sampai ada keluhan gitu. Begitu ada orang mulai batuk-batuk, ada mulai apa itu, dan lebih sering untuk membicarakan itu kepada jamaah gitu. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك